Аԥсуа телехәаԥшра аканалаҿ шәара шәахәаԥшуеит аинформациатә дырраҭара «Амшеикәшара», аԥсуа ҭыжьымҭа. Хәлыбзиақәа. Уахатәи ҳҭыжьымҭаҿы ишәыдагалоит. 2013 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект иақәшаҳаҭхеит аиҳабыра реилазаара аилатәараҿы. Иара убас асоциалтә программақәа рзы аныхтә иацҵан. Апансионат ауадҳара иааиԥмырҟьаӡакәа фымца лашарала еиқәыршәоуп. Уи иабзоурахеит афымца еихшарҭа маҷ иқәдыргылаз. Ихыркәшоуп аԥсуа бызшәа амчыбжь. Абжьаратә ҵараиурҭақәа рҿы еиуеиԥшым аусмҩаԥгатәқәа еиҿыркааит. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр алахәуп Маиҟәаԥ имҩаԥысуа абыжьбатәи афестиваль. Уаҟа ахәаԥшцәа идырбан арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лықәыргыламҭа аспектакль «Сариа». Аԥсны аԥыза-министр Александр Анқәаб ихантәаҩрала имҩаԥысит аиҳабыра реилазаара аилатәара. Дара алацәажәеит 2013 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет азы азакәан апроект. Уи азы ажәахә ҟаиҵеит аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба. Ахцәажәарақәа рышьҭахь аиҳабыра ирыдгалаз абиуџьет апроект иақәшаҳаҭхеит. Ажәабжь ациҵоит Даурен Аԥшьба. Аиҳабыра реилазаара аилатәара аартуа аԥыза-министр Александр Анқәаб иҳәеит, акыр ишхадоу излацәажәо 2013 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект азы азакәан. Избанзар, ҳазҭало ашықәс зегьы абзазаратәи асоциалтә зҵаарақәа злаӡбахо уи ала ауп. Аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба иааиуа ашықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект инарҭбаан далацәажәеит. Иҳәеит, ахашәала аганахьала апроект аҟны ишазгәаҭоу 12 миллиарди 500 миллион мааҭ, ахарџь иартәоит 14 миллиарди 200 миллион мааҭ. Иазгәеиҭеит ҵыԥхи сынтәеи ашәахтәқәеи аизгақәеи рминистрреи аҳәынҭқарратә ҳазалхратә еилакеи русура иабзоураны абиуџьет аҟны иазгәаҭамыз ахашәала шаланагалаз. Уи агәыӷра ҳнаҭоит ҳаԥхьаҟагьы ари аус иацҵахап ҳәа. Урыстәыла Аԥсны иазыҟанаҵо афинанстә цхыраара азҵаара дазааҭгыло аминистр иҳәеит, 2023 шықәса рзы уи ишартәоу 5,10 миллиард мааҭ. Иазгәеиҭеит аҭыԥантәи ахала аусбарҭа амчрақәа рзинқәа рыҽшдырҭбаауа, убри аан дара русушьа ахылаԥшра рӷәӷәахоит. Иааиуа ашықәсазы иазгәаҭоуп ауалафахәқәа рышьҭыхра. В 2023 году сохраняется реализация межведомственных соглашений по повышению уровня заработной платы, материально-технического обеспечения органов внутренних дел, работников госучреждений в социальной сфере и других достигнутых соглашений по софинансированию. На эти цели в 2023 году будет направлено более 1,5 миллиардов рублей. В структуре расходов республиканского бюджета предусмотрена реализация 16 ведомственных целевых программ на общую сумму 779 миллионов рублей, среди которых система фото- и видеофиксации на дорогах первый год в объеме 40 миллионов рублей, на развитие сельского хозяйства 100 миллионов, на модернизацию бюджетного учета 90, на поддержку малого и среднего предпринимательства 50, девять программ в системе Министерства здравоохранения на общую сумму 384 миллиона рублей. Следующие программы: создание единой системы информационных ресурсов и базы данных в объеме 50 миллионов рублей, освещение на госязыке в средствах массовой информации деятельности органов госвласти 4,2 миллиона рублей. Кроме того, в 2023 году под финансовое обеспечение предусмотрена реализация мероприятий в сфере просвещения, культуры, физической культуры и спорта, молодежной политики, общий объем которых составит более 129 миллионов рублей. 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект аҟны иарбоуп Аԥсны жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьраан игаз аиааира 30 шықәса ахыҵра азгәаҭара аиҿкааразы ишоужьхо 150 миллион мааҭ. Аҟәа ақалақь Наӡаӡе лыхьӡ зху амҩаду аҿы игылоу аҩнеихагыла аҭагылазаашьа ахьҽеим азы уаҟа инхо даҽаџьара ииагахоит. Уи иазоужьхоит 350 миллион мааҭ. Ари аҩнаҿы ауаа нхартә еиԥш иҟам, иара акыр иуашәшәыроуп. Иааиуа ашықәсазы атәыла ахада ирезервтә фонд иартәоит 400 миллион мааҭ, аиҳабыра ррезервтә фонд 200 миллион. 2023 шықәсазтәи ареспубликатә биуџьет апроект ианахцәажәа анаҩс, ибзиоуп ҳәа ахҳәааны иақәшаҳаҭхеит. Аԥсны Жәлар Рџьынџьтәылатә еибашьра аинвалидцәа иҳәынҭқарратәу ибиуџьеттәым рфонд сынтәа 165 миллион мааҭ азоужьызҭгьы, иааиуа ашықәсазы уи иартәоит 190 миллион мааҭ. Ари апроектгьы аиҳабыра ақәшаҳаҭхеит. Аԥсны арепатриациа афонд абиуџьет апроект рыдыркылеит аилатәараҿы. Ҳаԥхьаҟа ашықәс ҿыц ҳазҭало ҳазыԥшуп иҵегьы 30 миллион инареиҳаны ҳбиуџьет иацлоит ҳәа. зынӡа иҟалоит 200 миллиони 39 нызқь мааҭи. Урҭ, нас, иаҳшеит, хәыҷӡак аԥсахрақәа ҟаҳҵеит, избан акәзар, нас, ҳаԥхьаҟа ҳазҭало ашықәс еиуеиԥшым аныҳәарақәагьы ҟалоит, нас ҳар ҳганахьалагьы иҵегьы алагалақәак ҟаҳҵеит, хәыҷӡак аԥсахрақәа ҟаҳҵеит, игәаҳҭеит. Абри асоциаллатә ганахьала 87 миллион ҟалеит ҵыԥх аасҭа, усҟан 57 миллион ыҟан, сынтәа 57 ҳауп ишыҟоу, ишыԥхьаӡо. Избан акәзар, уа иҟоуп ахәыҷқәа реира, ацлара, аҩбатәи, аԥшьбатәи, нас хәыҷӡак ацхыраара аганахьала. Уи, нас, абарҭ ашықәсқәа аҵыхәтәантәиқәа ҳаҩныҵҟа иҟалақәо зегьы ирыхҟьаны ҳахәаԥшуеит, нас аԥарагьы хәыҷӡак иазаанхоз есышықәса иҭнаҳамхоз, убри зегьы ааидкыланы иҟоуп аҭагылазаашьа ҳаԥхьаҟа хәыҷӡак ҳажәлар ҳрыцхраарц аганахьала, иацаҳҵарц иҵегьы. Аиҳабыра реилатәараҿы атәанчахәтәи, аџьаахьчареи асоциалтә бгаԥсеи амҩатәи фондқәа 2023 шықәсазтәи рбиуџьетқәа рпроектқәа рыдыркылеит. Аилатәараҟны ишьақәдырӷәӷәеит 2023 шықәса рзы ақыҭанхамҩа арҿиаразы хықәкылатәи аусбарҭатә программа. Ирылацәажәан ақәҵарақәа рыдыркылеит ҭыԥқәак рҿы адгьыл категориак аҟнытә даҽа категориак ашҟа риагаразы. Аԥсахра аларгалеит 2023 шықәса рзы адемографиа аҿиаразы хықәкылатәи аусбарҭа абжьаратә программа азы уаанӡа аиҳабыра ирыдыркылахьаз ақәҵара. Даур Инаԥшьба, Ҭемыр Гәагәахиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Атәыла ахада Аслан Бжьаниа идҵа инақәыршәаны аԥыза-министр Александр Анқәаб аусутә еилатәара мҩаԥигеит. Уи иалахәын аԥыза-министр ихаҭыԥуаҩ, афинансқәа рминистр Владимир Делба, акапиталтә ргылара аусбарҭа аиҳабы Ҭемыр Агрба, Аԥсны ргылара адиректор хада Руслан Тәанба. Ареспубликатә биуџьет ахарџьала обиектқәа рҿы имҩаԥысуа аиҭашьақәыргыларатә усурақәа ирылацәажәеит. Ахәҭакахьала, Владислав Арӡынба ихьӡ зху Ахьӡ-аԥша амузеи, Нестор Лакоба иҩны амузеи, Дырмит Гәлиа имузеи, Аҟәатәи амузыкатә ҵараиурҭеи, акәашареи ашәаҳәареи аҳәынҭқарратә ансамбль Ахыбреи, абжьаратә школқәеи, Пицундатәи ахәыҷбаҳчеи, Очамчыра араион афельдшертә пункти еиҳа ахылаԥшра арҭарц. Аплан аҿ иарбоуп аӡымҩангагақәеи, аԥшаҳәақәа рырӷәӷәареи, ацҳақәа рыхҵареи уҳәа егьырҭгьы. Ҳазҭоу ашықәсазы аргыларақәа ирықәхарџьын 394 миллион инарыцны. Аԥыза-министр Александр Анқәаб аилатәара иалахәыз ирыдиҵеит ианаамҭоу аусурақәа хдыркәшарц. Апансионат ауадҳара 24 сааҭ фымца лашарала еиқәыршәоуп. Уи иабзоурахеит идыргылаз афымцеихшарҭа маҷ. Уаанӡа 4 сааҭк ракәын алашара ахьыҟаз. Иара уигьы агенератор ахархәарала акәын. Имаҷымкәангьы ахарџь аман. Асезон азы инырхуан 15-20 тонна былтәы. Афымца маҷ аус анаруеит ашьха пыв ашьапаҿы иҵыҵуа аӡиас. Риҵатәи ареликттә парк аиҳабыра уажәаԥхьагьы афымцеихшарҭа аргылара ргәы иҭан. Акыраамҭа иззыԥшыз ахҭысгьы қәҿиарала инарыгӡеит. Километрак инарзынаԥшуа ишьҭаҵан аӡымҩангагақәа. Агенератор аҭыԥантәи аҟазацәа рнапала еизыргеит. Риҵатәи ареликттә парк анапхгара планс ирымоуп иааиуа ашықәс инаркны ӡынгьы-ԥхынгьы аԥсшьацәа рыдыркыло аҟаҵара. Аԥсны аҩныҵҟатәи усқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аҟәша Аԥсныҟа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа злааргоз даҽа мҩак аадырԥшит. Даанкылоуп ақалақь Ульиановск анхаҩы. Уажәы ишәыдаагалоит Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра апресс-маҵзура анҵамҭа. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра арҩашьыгатә маҭәашьарқәа реикәыршара ахылаԥшра азҭо аусзуҩцәа Аԥсныҟа арҩашьыгатә маҭәашьарқәа алазгалоз даҽа мҩак аадырԥшит, уаҩ дызго ахәшә аларҵәара знапы алакыз даанкылоуп. Ульиановск ақалақь аҟны инхоз 1965 шықәса рзы ииз Пидасов Александр Владимир-иԥа Аҟәа аихамҩатә вокзал аҵакырадгьыл аҟны ицәгьоуран даанкылан, иара хаҭала иеимдараан илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз 14 еилаҳәара имхын. Иаанкылаз ахаҵа иҳәеит идырбалаз амаҭәашьар метадон шакәыз, насгьы Аԥсныҟа дшааз Аҟәа иахьаҵанакуа маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рыҟаҵаразы. Анаҩс иаанкылаз иганахьала ирыцҵан аоперативтә ԥшааратә усмҩаԥгатәқәа, хаҭала иара атәылауаҩ Пидасови ашаҳаҭцәеи алархәны. аҟны Ешба ихьӡ зху амҩаҟны инагӡаз агәаҭарақәа раан иԥшаан илган аларҵәара иазырхиаз аилаҳәарақәа ахьыҟаз ашьҭаҵарҭақәа. Пидасов маӡалатәи аҵәахырҭақәа ахьыҟаиҵаз аҭыԥқәа дирбан, убасгьы иазгәеиҭеит шьҭаҵарҭа цыԥхьаӡа азы 800 мааҭ шизыршәоз, насгьы ашьҭаҵарҭа ҭыԥқәа ҭыхны ахьӡшьара Алиона ҳәа хьӡыс измаз ишизишьҭуаз. Иааизакны маӡалатәи ашьҭаҵарҭақәа рҟынтә илган ицәышыз илагаз амаҭәашьар згәылаԥсаз аилаҳәарақәа ԥшьба. Аԥсны аҩныҵҟатәи аусқәа рминистрра аҭҵаара-криминалисттә центр аекспертиза реилыркаара инақәыршәаны илгаз арҩашьыгатә маҭәашьар метадон ауп. Атәылауаҩ Пидасов иганахьала, ацәгьоура аилазаашьа азгәаҭаны, ареспублика ашьаустә закәанеидкыла апункт В ахԥатәи ахәҭа 214-тәи ахәҭаҷ ала, изакәанымкәа хыԥхьаӡара рацәала аларҵәара хықәкыс иҟаҵаны, арҩашьыгатә маҭәашьар аахәара амазаара алагаҩагаразы ашьаус хацыркуп. Иаанкылоу дырбаандаҩуп, аусеилыргара мҩаԥнагоит Аҟәа аҩныҵҟатәи аусқәа русбарҭа аусҭҵаара аҟәша. Иԥсҭазаара далҵит Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеран, Леон иорден занашьоу Беслан Ԥанҭиа. Беслан Ԥанҭиа далахәын абаталион Евкалипт аԥшыхәратә гәыԥ актәи абригада. Иара хацәнамырха зыԥсадгьыл азы иеибашьуаз дреиуан ҳәа ргәаладыршәоит дыздыруаз иҩызцәа. Аԥсны Аџьынџьтәылатә еибашьра аветеранцәа, аинвалидцәа рхеилак аиҳабы ихаҭыԥуаҩ Мзар Ашәуа иҳәеит уи дыздыруаз зегьы гәалсра дула ишрыдыркылаз ари ажәабжь. Иара иазгәеиҭеит афонд аусура аиқәыршәараҿы ацхыраара ду шыҟаиҵахьаз. 52 шықәса зхыҵуаз Беслан Ԥанҭиа иҭынхеит ҩыџьа ахшара. Едик Панҭиа дқәыԥшын аибашьра ианалагаз, 22 раара акәын ихыҵуаз. Даара аџьабаа ӷәӷәа ибеит аибашьра анцоз. Аибашьра мацара акәӡам, аибашьра ашьҭахьгьы аҭагылазаашьақәа есымша ицәгьан. 2008-нӡа абри аԥсадгьыл ахьчара дшаҿыз даҿын. Гәалсра дуӡӡала ҳрыдышшылоуп иуацәа, иҭынхацәа, иҭаацәа. Уи дара рхала дрыгымхаӡеит, уи Аԥсны зегь дагхеит Едик. Уи аибашьраан, нас дахьааз агруппа Евкалипт ҳәа изышьҭоу, сара нас Западный, Восточный фронт ахь акәын са сахьааз, ус аибашьраан ҳаиқәымшәацызт, аха аибашьра ашьҭахь аахижьҭеи пату еиқәаҳҵон, ҳаиҩызцәан. Уи даара ӷәӷәаны аџьабаа ибеит, Аҟәа аныргоз роума, уаанӡатәи амшқәа роума, фонд аан ҳаналага аусура, аҭыԥ ақәҵара азыҳәан даара аџьабаа ҳбеит, шықәсык, шықәсык дуӡӡа убри ҳаҿын, ҳахьцалакгьы дҳацын. Абри ҳус аҭыԥ ақәҵара азын даара ӷәӷәаны авагылара ҟаиҵеит. Ауаҩы итата, ус итата ауаҩы иахьатәи аамҭа иԥшаара цәгьоуп. Дарбанзаалакгьы, ах, сашьа ушԥоу ҳәа дцәажәаӡомызт. Аҷкәынцәа иахьа санеибрахалак, зегьы аҵәыуара иаҿын. Избанзар, аџьабаа збаз, ауаҩра здыруаз, арыцҳашьара здыруаз, урҭ рҩызцәа иахьа сызихцәажәаӡом, ихьӡ анысҳәо, абарҭ ҳашьцәа зегьы абра саԥхьа игылоуп. Иацаҳҵоит ҳҭыжьымҭа. Ихыркәшоуп аԥсуа бызшәа амчыбжь, уи иазкны ашколқәа рҿы еиҿкаан аусмҩаԥгатәқәа. Ҳкорреспондентцәа рҽеихшаны ашколқәа ирҭааит, аԥсуа бызшәа ахархәара иадҳәалоу апроблемагьы ҳазхьамԥшыр ауамызт. Абызшәа арҵараҿы ицәырҵуа азҵаарақәа рҭак аҟаҵара рҽазыршәеит ҳкорреспондентцәа. Шәрыхәаԥш анҵамҭақәа. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵаҩцәа аԥсуа бызшәа амчыбжь хыркәшо аинтерес зҵаз апрограмма аздырхиеит. Дара рықәгыларақәа рыла иаадырԥшит ҳбызшәа шбеиоу, уи ахархәара ҭбаа шамоу. Ашкол хәыҷқәа рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьеит, инарыгӡеит ашәақәа. Амчыбжь иҭагӡаны ашкол аҟны еиҿкааз аусмҩаԥгатәқәа маҷмызт, исахьаркны апрозеи апоезиеи аԥхьара, аԥсуа бызшәа иазку ахыҭҳәаақәа рыҩра, аҭӡы газеҭқәа реиқәыршәара. Ашкол хәыҷқәа зҿлымҳара ду аадырԥшит ҳәа азгәеиҭеит аԥсуа бызшәеи алитературеи рырҵаҩы Адгәыр Лашәриа. Ари ашкол аҿы, ииашаны, ирацәаҩуп хәыҷқәа 1200-к инареиҳаны аԥсуа бызшәа бзиа избо, аԥсуара змырӡуа аҿар, ҳәарада, абри ашкол аҟынтәиоуп иахьцо, иагьыҟалоит, бзиа ибангьы аусмҩаԥгатәқәа рҵаҩцәа еиҿыркаауаз рхы аладырхәуан. Аҟәатәи аԥшьбатәи абжьаратә школ аҿы аҵара зҵо ҳзыҿцәажәоз ахәыҷқәа угәы иаахәаратә аҷҷаҳәа ԥсышәала ицәажәоит, аурок ахьиццакуаз ҳрабадырит. Ибыхьӡи быжәлеи? Николь Кацба. Бара аԥсшәа бдыруама? Аи. Ибзианы бцәажәома? Аи. Аԥсуа бызшәа ибымеи ахәшьара? Мхба. Бҩызцәагьы баргьы ԥсышәалоума шәызцәажәо? Аиеи. Аԥсшәа бдыруама? Аиеи. Ԥсышәала бзианы бцәажәома? Ибыхьӡи быжәла ҳаҳәа? Амра Герхелиа. Ԥсышәала уцәажәома? Аиеи. Иухьӡи уажәла? Сақаниа Дамир. Ҳазҵаарақәа машәыршақәа иҳамҭиит. Арыцҳараз иҟоуп ахәыҷқәа аԥсышәала иухьӡи иужәлоу ҳәа ианҵаауа иззеилымкаауа. Избан уи зыхҟьо? Ари апроблема актуалра аманы иаанхоит. Аԥсшәа ззеилымкаауа изымҳәо шәасҳәоит уажәы, абри хәыҷык ахьысҳара ахьыҟоу ацәажәаратә бызшәаҿы урҭ зегь ус иҟаӡам, ҳәарада, аԥсуа бызшәа ибзианы изҳәо, издыруа аҩны иалацәажәо, ҳәарада, иҟоуп, ирацәаҩуп, убриоуп угәы шьҭызхуа. Аха инаҷыданы маҷк аԥсуа бызшәа изхаҳәиои, хәыҷык аҩнаҭақәа рҿы иахьырмаҳауа аныҟалалак, ахәыҷы абызшәа изымдырит. Ахәыҷы абызшәа анизымдыр, аҵараҿы иуадаҩхоит. Ҳара ҳаԥсуа школқәа, ҳара иҳамоу аԥхьашьа, аҩышьа, аԥсуа литература бызшәа, алитература бызшәа аҩышьа аԥҟара, аграмматика иатәуп. Аха атәым бызшәа шаҳҵо еиԥш ажәақәа ирҵараҿы Аԥсны ҳанханы аԥсуа хәыҷы ус аныҟала иуадаҩхо. Убри иазхәыцтәуп даараӡа. Иахьа ашкол аҿы иааиуа ахәыҷы аԥсышәала дхәыцуа, аԥсышәала дцәажәашкәа дааган данҳарҭалак, ҳәарада, уи аҵара иурҵоит. Аҟәатәи аҩбатәи аурыс школ аҿгьы имҩаԥысит аныҳәатә усмҩаԥгатә. Арахь ааԥхьара рыман Аԥснытәи аҳәынҭқарратә университет аҟнытә ажурналистика аҟәшаҿы аҵара зҵо астудентцәа, апоетцәа ҿарацәа. Дара рхатәы жәеинраалақәа ирыԥхьон, ашкол хәыҷқәа рԥышәа рымардон. Исыздыруам, убас иаҭаххеит сара сгәы. Цәаҳәақәак насӡааит иццакы-ццакны. Ианысҵеит ажәак, ианысҵеит цәаҳәак, нас даҽакы, сархәыцит, сеиҭархәыцт урҭ рҵакы. Ианысҵазгьы шәасҳәаҩ, мап џьара изӡом, ажәа лашәхаргьы, агәы лашәхаӡом. Ашкол аҿы аҵара рҵоит 1200-ҩык инареиҳаны аҵаҩцәа. Урҭ рахь 70% аԥсуа ҭаацәарақәа ирылҵыз ахәыҷқәа роуп. Аха аԥсуа хәыҷқәа роуп анаҳҳәо, уа иҟоуп еилаԥсоу аҭаацәа, нас, зан тәымы жәлоу, заб тәымы жәлоу, аҭаацәагьы, нас, аҩыџьагьы ԥсуааӡамкәа иҟоуп, ус ахәыҷқәа ҳамоуп. Рҵара ҳалагоит аԥсуа бызшәа аҩбатәи акласс инаркны. Аҩбатәи акласс ҵыԥхынӡа сааҭк акәын иазыԥҵәаз. Насгьы арҵага шәҟәқәа ҳамаӡамызт ҵыԥхынӡа. Ҵыԥх иҳауеит арҵага шәҟәы Ада Алықьса-иԥҳа Кәарҷелиа, уажәы аҵара аминистрра ихаҭыԥуаҩыс аус луеит. Убри нас ашәҟәы аус ахьынӡадылулаз ҳара рҵаҩцәеи лареи ҳаимадан еснагь. Аҩбатәи аклассқәа убри ала имҩаԥыргеит аҵара. Даарагьы лҵшәа бааԥсымкәа иаман, аурокқәа аҵыхәтәан ахыркәшараан аҩбатәи аклассқәа дрылсны, ларгьы ҳаргьы ҳаицны ашколқәа зегьы ҳрылсит, игәаҳҭеит аус шауа. Сынтәа, нас, цәыббрак инаркны аҩбатәи акласс аҿы убри арҵага шәҟәала аҵара ҳҵоит. Агьирахь ахԥатәи акласс инаркны 11 аҟынӡа ажәбатәи акласс заҵәык ауп ҩ-сааҭк ахьазыԥҵәоу, егьырҭ зегь хԥа-хԥа сааҭ азыԥҵәоуп, ахәбатәи акласс аҿы ԥшь-сааҭк амоуп. Еицаҳҵоит аԥсуа бызшәа захьӡу арҵага шәҟәы еиҳа ирмарианы аурыс школқәа рзы еиқәыршәоуп. Иацуп ахԥшыла ҩыратә тетрадқәа ҩбеи, иара убас аметодика цхыраагӡа арҵаҩцәа рзы. Ари аурокқәа еихшоуп, 34 сааҭ ыҟоуп аурокқәа, 34 урок. Аха урокк аҿы абарҭ адҵақәа ирымоу рацәоуп, 10 дҵак аныҟоу ыҟоуп, еиҳаны ианыҟоу ыҟоуп, убри аҟнытә урокк ала ҳахьӡаӡом. Аурок еихаҳшоит ҩбаны. Фба рҟынӡа адҵақәа актәи аурок аҿы иҟаҳҵоит, аҩбатәи аурок аҿы иацаҳҵоит. Нас аҵыхәтәанынҵәалак, абри аурок актәи ҳаналгалак, аихшьаала ҟаҳҵоит, убри аихшьаала ацуп абри ашәҟәаҿы, абар, абри адаҟьаҿы, 11-тәи адаҟьаҿы, актәи аурок аҿы ирҵаз ахәыҷқәа. Анаҩс ҳара иҳаӡбеит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц, ҳаицәажәара арҵаҩцәа алархәны имҩаԥысит. Плиа-ԥҳа Нина исыхьӡуп. Шаҟа бхыҵуеи? 13 шықәса схыҵуеит. Акласс бахьтәоу? Аабатәи Д акласс стәоуп. Аԥсуа бызшәа ибзианы иабанӡабдыруа? Аҩны шәцәажәома? Бҩызцәа брацәажәома бандәылҵуа? Убри хәыҷык маҷк иаҳзеиҭаҳәеи. Сандуи сабдуи ԥсышәала ҳцәажәоит. А бани баби? Хәыҷык. Хәыҷык. Аишьа аиҳәшьцәа бымоума? Аи, две сестры. Урысшәала ҳәагьы ибзымариоума ацәажәара? Аиеи. Аԥсуа бызшәеи алитературеи шәахысуеит, ус ами? Аи. Ахәшьарақәа ибымеи? Хәбақәа сымоуп. С детства нас не приучили этому, вот и в возрасте это всё очень пошло, но это вина, наверное, наших старших, потому что если бы они с нами разговаривали, естественно, мы бы тоже разговаривали. Просто сейчас мои родители разговаривают, и моя старшая сестра, она, ну, она прям в совершенстве знает, и мне очень стыдно иногда за себя, за то, что я не могу так разговаривать, как моя сестра, но стараюсь, она меня учит. Моя бабушка, она учитель абхазского языка. Я с ней живу, и она меня каждый день учит там первая глава, вторая глава, и вот пытаюсь, потому что и с детства не приучили, но с возрастом вот я стараюсь. Хорошо я не могу прям выговаривать, но всё понимаю. Аҩны ԥсышәала шәцәажәоит? Ну, хәыҷык аԥсышәала, хәыҷык аурысла. Мне кажется, я сам виноват, потому что мало разговаривал, именно из-за меня, моя инициатива. Аха ашкол аҿы аԥсуа бызшәа ҳнарҵоит. Ааи, ибзианы ҳцәажәоит, иара убас аҩныгьы ԥсышәала ҳцәажәоит. Аурыс школ са сҭарҵеит азыҳәан, Урыстәыла ҳанхон ҳара ҩышықәса. Нас иуадаҩхеит хәыҷык, аурыс школ ахь ҳааит, ҳаиасит. Арҵаҩцәа ражәақәа рыла, аҵаҩцәа апрограмма рыцааиуеит, ирырҭо адҵақәа нарыгӡоит. Иуҭо зегьы иҵоит, аха уи арҵаратә материалуп. Уи нахыҳәҳәаны ацәажәаратә урокқәа, абри ацәажәара аҩны ианырмаҳалак, ахәыҷқәа ирцәыцәгьоуп. Атекстқәа ҳрыԥхьоит, еиҭаҳгоит, ажәақәа иҵоит, нас ихы иархәаны аиҭагара ҟаиҵоит, аха аиҭаҳәараҿы ианнеилак ржәар хьысҳауп азыҳәан, аиҭаҳәара рцәыцәгьоуп. Иара убри азоуп абызшәагьы зырзымдыруа. Аҩны ираҳаӡом азыҳәан ирызҵаӡом, ара ашкол мацарала, 2-3 сааҭ ала илраҳауала, зынӡа аԥсуа бызшәа нҭырҳәацааны ирызҵаӡом. Нас абыржәы ахәшьара хәба сымоуп иҳәеит, иабаиқәнаго абри ахәшьара? Ахәшьара хәба имоуп, избанзар атемақәа иҳамоу зегьы дырхысуеит, ажәеинраала ыҟазар иҵоит, урҭ ажәеинраалақәа нас ианраҳҭо абри ҵакыс иамоу ажәақәа зегьы акакала еилкааны ираҳҳәоит, иара ианеиликаалак ауп ианизыҵо ани ажәеинраалагьы. Аҵакы изымдыруазар изҵаӡом, аха иахьцалак еиужьны ԥсышәала ацәажәара рызҵаӡом. Иҟоу убас абри аԥсуа школқәа аҟынтә иҭыганы шәара шәахь ахәыҷқәа? Иҟоуп урҭ рҩызцәа хәыҷқәагьы аԥсуа школ аҟынтәи арахь иаҳзаарго ыҟоуп. Арантәигьы аԥсуа школ ахь ианыргало ыҟоуп, нас, уи аҭаацәара ирӡбоуп, уи ҳара, нас, ҳаус алаӡам. Егьыс аԥсуа школқәа рҟынтәи иааиуа уаагьы иаҳзыҳәаӡом, даара ибзианы абызшәа рдыруеит арахь иааиз ҳәа. Избанзар, уаагьы ихьысҳауа ыҟоуп, абызшәа зынӡа изымдыруа ыҟоуп, хәыҷык здыруа ыҟоуп, еиӷьны издыруа дыҟоуп, уаагьы апроблемақәа ыҟоуп. Уи шаҟантәы ҳалацәажәахьоузеи, иара ателехәаԥшраҿынгьы ҳалацәажәахьеит уи. Аҭаацәа рҿы абызшәа ахәыҷы ианимаҳа, ашкол аҿы мацара, уи арҵаҩы ихала илшаӡом ахәыҷы ибзианы ирҵара. Ахәыҷқәа зегьы еицҿакны ирҳәоит рхатәы бызшәа инагӡаны иахьырзымдыруа, рыҩнаҭақәа рҿы иахьымцәажәо ишахҟьо. Ҳхатәы бызшәа аҳәараҿы, ахархәараҿы апроблема шыҟац иаанхоит. Ауаажәлараҿы еснагь уи иалацәажәоит, аха иӡбатәны иҟоу азҵаарақәа маҷым. Сариа Кәарцхиаԥҳа, Рамо Камкиа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәаҭара иазкыз ахыркәшаратә аныҳәатә усмҩаԥгатә ҳаҭааит Драндатәи абжьаратә школ аҿы. Араҟа 10-тәи, 10-тәи, 11-тәи аклассқәа рҵаҩцәа рыбжьара аганрацәала ахатәы бызшәа иадҳәалоу аицлабрақәеи адҵақәеи рыздырхиеит. Ари амчыбжь иалагӡаны ашкол хәыҷқәа рзы еиуеиԥшым ауснагӡатәқәа еиҿкаан. Ибзианы иаҳдыруеит, ашәахьа инаркны аԥсуа бызшәа амчыбжь амҩаԥгара ҳшаҿу, ишымҩаԥгаз аурыс классқәа рҿы аконкурс исахьаркны иаԥхьоз, аҩбатәи амшаан аԥсуа классқәа рҿы ахәбатәи, аабатәи класс инаркны, исахьаркны, иреиӷьны ажәеинраала иааԥхьоз, ахԥатәи амш аҽны имҩаԥган аҭӡы газеҭқәа иахьа ижәбо, аиҳабыратә классқәа 10-тәиқәа, 10-тәиқәа, 11-тәиқәа иҭырхыз, иреиӷьу ҳәа иалаҳкаауан. Ашкол цәаҳәаҿы иахьатәи аконкурс иаиааиуа налаҵаны ишәанашьахоит аҳаҭыртә шәҟәқәа. Иарбан милаҭзаалак рбызшәа ианыԥшуеит ажәлар рҭоурых, ашәышықәсақәа иргәылган иаарго рҵас, рқьабз, рдоуҳа. Уи ажәлар зеиқәырхара рылшаз ҭынхоуп. Абызшәа мыӡырц азы пату ақәҵаны, аихаҳареи арбеиареи знапы иану еиҵагылоу аҿар роуп. Акомандақәа аԥсуа бызшәеи алитературеи ахьынӡардыруа агәаҭаразы ирымаз адҵақәа еиуеиԥшмызт. Ахыԥҽыга, ажәаԥҟақәа, ажәақәа реиқәыршәара, ацәаҳәақәа рыла ашәа аилкаара уҳәа. Иҭбаауп адунеи, иҭбааӡоуп, иагьбеиоуп, иагьыԥшӡоуп зқьыхкыла. Иара убас ах-класск аҩныҟатәи дҵас ирыман аԥсуа чыс аҟаҵара иазкны авидеоанҵамҭа азырхиара. Акомандақәа рыхшыҩ азышьҭны адҵақәа ахьынӡаҟарҵоз, иахьынӡаилацәажәоз аусмҩаԥгатә ашәаҳәареи акәашареи рыла ихадырҭәаауан аицлабра иалахәымыз ашкол хәыҷқәа. Аредакциа аҟынтә иҳамаз адҵа анагӡаразы ашкол ашҭа ҳанҭала аиҳабы илаҳҳәеит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц шаҳҭаху ҳара ҳгәаԥхарала аклассқәа алхны. Ашкол ахь ҳаннеи шьыжьӡамызт, адиректор илҳәеит аиҵбыратә классқәа аҩныҟа ишцахьоу, аха абраҟа иҟоу рахьтә шәара иаашәҭаху шәаарыдгылан шәрацәажәартә алшара шәымоуп лҳәан, уаҳа ҳус даԥырхагамхаӡеит. Лара ишаалҳәаҵәҟьаз еиԥш ахәыҷқәа акамера ркны ҳрыҿцәажәеит. Ибыхьӡуи ибыжәлои бара? Асмаҭ сыхьӡуп, исыжәлоуп Ҵәыџьыԥҳа. Асмаҭ, аԥсуа бызшәа бара бзы хаҭала ҭыԥс иааннакылои быԥсҭазаараҿы? Изакәи аԥсуа бызшәа бара бзы? Аԥсуа бызшәа уи ҳхатәы бызшәоуп, ҳхатәы бызшәала ҳцәажәалароуп. Шәара аҭаацәараҿы ԥсышәала шәцәажәома? Ааи. Ашколаҿ шәҩызцәеи шәареи? Ҳашкол аҿы ҳҩызцәеи ҳаргьы ҳхатәы бызшәала ҳцәажәоит. Ибыхьӡуи ибыжәлои? Кәыҵниаԥҳа Диана. Диана, иарбан урокқәа зегь реиҳа ибықәманшәалахо, зегь реиҳа бзиа иббо? Аԥсуа бызшәа. Аԥсуа бызшәа шаҟантә ишәымои мчыбжьык ахь? Хынтә, ԥшьынтә иҳамоуп. Иуадаҩӡами аԥсуа бызшәа иазку аԥҟарақәа рҵара, урҭ рышьҭкаара? Ибцәыуадаҩӡами? Мап. Ари ашкол аҿы аурыс секторгьы ыҟоуп, уаҟа аҵара зҵоу руаӡәык ҳлыҿцәажәеит. Сара исыхьӡуп Жанна, сара исыжәлоуп Кондакчан. Иарбан классу бахьтәоу, Жанна? Сара абыжьбатәи акласс аҿы стәоуп. Бҭаацәараҿы аԥсшәа аӡәыр идыруама, аԥсшәа аӡәыр иҳәома? Мап. Аԥсуа бызшәа амчыбжь азгәарҭон ақалақьтә аурыс школқәагьы. Иури Воронов ихьӡ зху Аҟәатәи ахԥатәи абжьаратә школ аҿы уи иазкыз ауснагӡатәқәа мҩаԥысуан. Актәи акласс инаркны 11-тәи акласс аҟынӡа аклассқәа зегьы рхы аладырхәит. Имҩаԥаагеит убас еиԥш аинтерес зҵоу ауснагӡатәқәа, Миха Лакрба иновеллақәа реилыргара, аинтерактивтә класс ҳхы иархәаны, аҵаҩцәа ргәаанагарақәа рҳәон, акультуратә ҵараиурҭа аҟынтәи иааҳаԥхьеит аусуцәа, урҭ иаҳзааргеит амузыкатә инструментқәа, ҳара ҳҵаҩцәа иаздырхиеит аинструментқәа рҭоурых, имҩаԥаҳгеит аицлабра, исахьаркны ажәеинраала аԥхьара. Ҳаицлабра иалахәын 50-ҩык рҟынӡа аҵаҩцәа. Убарҭ рахьынтәи ҳара иалаҳкааит иаҳа ибзиаӡаны иаԥхьо, урҭ иранаҳшьеит ашәҟәқәа, аԥхьахәқәа. Иара убасгьы 11-тәи аклассқәа ҭааит етнопарк. Ажәеинраалақәа рыԥхьара, акәашара, ашәаҳәара, ажәакала, ныҳәатә программа еиуеиԥшмызт. Гарашәан сан исурҳаз са сбызшәоуп, анбанқәа иршәауан сызлаԥхьаз иароуп. Абызшәа аиқәырхаразы хадара злоу акы акәны иҟоуп еиҵагылоу аҿар рхатәы бызшәа агәыбылра дыркреи иара ала ицәажәо рааӡареи. Ари ашкол аҿы аурыс сектор иатәу класск ахь ҳамҩахыҵит ашкол хәыҷқәа ҳрыҿцәажәарц. Изаҳӡои араҟа аҵаҩцәа иухьӡу иужәлои ҳәа ираҳҭаз азҵаарақәагьы аҭак рзыҟамҵаӡеит, аха ргәы ҳамысырц азы аефир ахь иаҳмышьҭӡеит. Анаҩс аԥсуа сектор ахь ҳамҩахыҵит, уаҟа аҭагылазаашьа еиҳа еиӷьуп. Абызшәа иазкны ашьха ӡыхь еиԥш ахьхьа-хьхьаҳәа ҳгылан иаҳҳәап, ибзиоу ҭынч ҳалагеит. Ашьха ӡыхь еиԥш аҳәа, аҳәа, аԥсуа бзиа избоит сара. Ибыхьӡу ибыжәлои? Насҭа Гәарамиа. Иарбан классу бахьтәоу? Аҩбатәи А. Быԥсадгьыл иахьӡуи? Аԥсны. Ибыхьӡу ибыжәлои? Сара исыхьӡуп Марсиа, исыжәлоуп Сабуа. Иарбан классу бахьтәоу? Аҩбатәи А класс. Иарбан школу бызҭоу? Ахԥатәи ашкол. Быԥсадгьыл иахьӡуи? Аԥсынтәыла. Аӡәгьы изы имаӡаӡам ҳазҭагылоу аамҭазы аԥсуа бызшәа ишақәнаго еиԥш хархәара шамам, ҳмилаҭ еиуоу урзыӡырҩыр, аҷҷаҳәа аԥсышәала еицәажәо еснагь ишумаҳауа. Процентла иугозар, ирацәаҩума аԥсуаа ашкол иҭоу? Ирацәаҩуп, аԥсуаа рацәаҩуп аурыс школқәа рахь имҩахыҵуа. Убри аԥсуаа зегь ҳзыҳәан ирыцҳара дууп. Аԥсуа школ иавган аурыс школ ахь иахьаҳго ҳхәыҷқәа, аха даҽа ганкахьалагьы аԥсуа школқәагьы уаҳа царҭа рымаӡам. Урҭгьы рхыԥхьаӡара рацәоуп, иҳазхаӡом аҭыԥқәа, уи маӡаӡам зегь ҳзыҳәан. Убри азын аԥхьаҟа ԥсыхәак амазар, маҷк-маҷк иадамзаргьы, иаҳа-иаҳа аԥсуа школқәа иҵегьы инарҭбаазар бзиан, рхыԥхьаӡара иҵегь ҳамазар цәгьаӡам. Ҳара ҳашкол аҿы 50% иаҳҳәозар, аԥсацәа тәоуп. Ихадароуп акы, аԥсуаа ҳхатәы бызшәа аԥеиԥш ҳахымӡыӡаалар, ҳара ҳхаҭыԥан уи аӡәгьы иҟаиҵаӡом. Амра Зарандиаԥҳа, Алықьса Гәхаа, Аԥсуа телехәаԥшра. Аконтрольтә палата ирыланаҳәоит аудитор имаҵура аҭыԥ аанкыларазы аконкурс актәи аетап аҽалархәаразы атәылауаа рдокументқәа рыдкылара. Аицлабра рхы аладырхәыр рылшоит иреиҳаӡоу аҵара иалгахьоу аҳәынҭқарратә контроли, аекономикеи, афинансқәеи рганахьала азанааҭтә азыҟаҵареи аԥышәеи змоу атәылауаа. Аконкурс ҽалазырхәырц зыӡбаз атәылауаа абарҭ адокументқәа ааргароуп. Аконтрольтә палата ахантәаҩы ихьӡала арзаҳал. Аимадаразы аҭел аномер арбаны, арезиуме, ҩыратә формала. Атәылауаҩ ипаспорт ахкьыԥхьаа. Иахәҭоу азанааҭтә ҵареи, аусуратә стажи, аквалификациеи шьақәзырӷәӷәо адокументқәа рыхкьыԥхьаа. Адокументқәа рыдкылара мҩаԥгахоит ҳазҭоу ашықәс абҵара 1 инаркны 8-нӡа абри аҭыӡҭыԥ ала. Аҟәа ақалақь, Воронов имҩа 19, асааҭ 10 инаркны 18 асааҭ рҟынӡа. Аилыркаа аиуразы шәыдҵаалар шәылшоит аконтрольтә палата адкыларҭа абри аҭел ала: 239 48 38. Акультуратә жәабжь. Аԥсуа ҳәынҭқарратә драматә театр алахәуп абжьбатәи афестиваль «Кавказский меловой круг». Иара мҩаԥысуеит жьҭаарамза 24 инаркны 29-нӡа Маиҟәаԥ ақалақь аҿы. Уи аҳәаақәа ирҭагӡаны ахәаԥшцәа идырбан арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лықәыргыламҭа аспектакль «Сариа». Атеатрҭҵааҩцәеи ажиури алахәылацәеи ахә ҳаракны иршьеит аԥсуа актиорцәа рыхәмарра. Макьаназы афестиваль аусура иаҿуп. Алҵшәақәа еилкаахоит жьҭаарамза 29 рзы. Аԥсуа театр атруппа Маиҟәаԥ ирыцын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Шәахәаԥш Есма Џьыкырԥҳа ланҵамҭа. Сынтәа аԥсуа-адыга ртеатрқәа арегионалтә бжьаратә фестиваль ареспублика Адыгеиа ԥҵәоижьҭеи 100 шықәса аҵра иазкын. Иара амҩаԥгара хацыркын 2006 шықәса инаркны. Афестиваль Кавказ акультуратә усмҩаԥгатәқәа рҿы зхатә ҭыԥ нызкылахьоу хҭысуп. «Кавказский меловой круг» 2022 шықәса иалахәын аԥсуа, аҟабардатәи, ачеркесктәи, адаргинтәи, абазатәи, адыгатәи атеатрқәа. Афестиваль сасцәақәак раҳасабала иалахәын Горки ихьӡ зху Краснодартәи академиатә драматә театр. Хәымш рыҩныҵҟа есыхәылԥаз ахәаԥшцәеи ажиури алахәылацәеи аспектакльқәа дырбон. Ақәгыларақәа мҩаԥысуан акультуратә хыбрақәа хԥа рҿы: амилаҭтә театр, аҳәынҭқарратә филармониа, Тхабисимов ихьӡ зху аҟазара коллеџь. Иҳәатәуп аԥсуа театр афестиваль анымҩаԥырго есышықәса ишалахәу, изныкымкәан ақәыргыламҭақәа аԥхьахәқәагьы шыргахьоу. Аимадаратәы ҳазааҭгылозаргьы, аԥсуеи адыга ртеатрқәа еснагь аиҭанеиааира рыбжьан. Ас еиԥш иҟоу акультуратә еимадарақәа хымԥада ирыццахоит, убри атәы иҳәеит акультура министр, ареспублика Адыгеиа акультура министр иареи сареи ҳаибабеит, сидикылеит, убригьы аицәажәараҿы иҳәеит, абас еиԥш иҟоу аиашьаратә республикақәа рыбжьара акультуратә еимадарақәа ишрыццахо убри далацәажәеит. Сынтәа аԥсуа театр аԥхьара анаиу, иӡбан иҿыцу арежиссиор Мадина Аргәынԥҳа лусумҭа аспектакль «Сариа» афестиваль ахь агара. Аԥсуа актиорцәа ықәгылеит жьҭаарамза 26 рзы аҳәынҭқарратә филармониаҿы. Иазгәаҭатәуп, акыр шықәса атеатр аҿы аус зухьоу актиорцәа рзын афестивальқәа рылахәхара изышьцылахьоу усзар, ааигәа аусура иалагаз аҿарацәа рзы ари раԥхьатәи гастрольын. Убри аҟнытә иаадырԥшуаз аҭакԥхықәра зынӡа иҳаракын. Ара иахьа Маиҟәаԥ ҳахьаау, ҳаишьцәа рҿы доусы-доусы ҳҿы ҳаихәаԥшуеит, аспектакльқәа ҳрыхәаԥшуеит, ҳара ҳҿы дара акы ргоит, ҳара дара рҿы акраҳгоит, аиҩызара, аԥхьаҟа афестивальқәа рыҽрылахәра, ари даараӡа ибзиоуп аԥсуа театр азыҳәан, актиорцәа ҳазегь ҳзыҳәан ибзиоуп ҳәа сгәы иаанагоит. Угәы меиҭаԥаӡо, шәара умаӡами? Еснагь асценахь ҳанцәырҵо, еснагь ҳгәы неиҭаԥоит. Аманшәалара. Иҭабуп идуӡӡан. Арепетициа амҩаԥгаразы ирзыԥҵәаз сааҭқәак ракәын, уи аамҭа иалагӡаны «Алашара» ашьақәыргылара, аԥсуа театр аасҭа акыр идуз афилармониа асцена ахарҭәаара, амузыка ақәҵара уҳәа ирацәан иҟаҵатәыз. Ҳәарада, арежиссиоргьы актиорцәагьы ргәы ҭынчмызт. Арепетициақәа ҳагуп, егьиуп, аха иаҳагьы еиӷьхар ҟалоит, арепетициа ду хәмар, избан акәзар, иаҳа нерв ацуп, иаҳа агәыхыҭхыҭра ацуп. Рызегь сахьрыхәаԥшуа, егьи аҿар хынтә-хынтә игәарҭахьеит иахьынцәырҵуа рреквизитқәа, ркостиумқәа. Цәыбзиара ҟаҵа, иҟалақәо аалап. Хәыҷы-хәыҷла азал ахь имҩахыҵуа иалагеит ахәаԥшцәа, рҭыԥ ныркылеит ажиури ахаҭарнакцәа, идырцәеит «Алашара», иалагеит аспектакль. Сааҭк инацны ицоз аспектакль «Сариа» ахәаԥшыҩцәа рыԥсы ӡаны иахәаԥшуан, уи ахыркәшамҭа знапеинҟьабжьыла акыраамҭа иаурыжьуамызт. Зегь аками, уааиуеит, унзырхазеи нас? Исырцәеит алашара, иаасыртит аҩнашә. Уара ухала зеиуахкыла уааишьа гәаҭ, умыԥшӡакәа ишҳамырку, хықәааланы уааи. Аспектакль ашьҭахь игәаанагара иҳәеит ажиури ахантәаҩы, Урыстәыла атеатр усзуҩцәа рхеилак амаӡаныҟәгаҩ, ажурнал «Асцена» аредактор хада Дмитри Родионов. Обращение театра к этой такой трагической, непростой теме — это и творческая смелость, но, я думаю, и гражданская позиция театра. Спектакль поставлен мощно, эмоционально, ярко. Актёрские работы очень выразительные. И, в общем, он забирает с собой полностью зрителя, не оставляя ни секунды в стороне тебя от происходящего на сцене. Очень мощный энергетический накал идёт от этого спектакля. Иазгәаҭатәуп аспектакль дахәаԥшырц ҷыдала Нальчикынтәи дшааз апиеса «Сариа» автор Зарина Канукова. Иҳәатәуп, лара раԥхьаӡа акәны ақәыргыламҭа ари афестиваль аҿы ишылбаз. Канукова илҳәеит, автор иаҳасаб ала арежиссиор ҭыԥқәак рҿы длықәшаҳаҭымзаргьы, аспектакль даараӡа ишылгәаԥхаз. Я думаю, что этот спектакль останется в репертуаре и даже в истории абхазского театра, потому что Мадина сотворила очень серьёзную вещь. И, пользуясь моментом, хотела бы обратить внимание, что на сегодня у абхазского театра в её лице очень сильный режиссёр. Афестиваль аихшьаалақәа ҟарҵоит шьҭа арамза 29 рзын. Убасҟан ауп ианеилкаахо агран-при занаршьо спектакль. Есма Џьықырԥҳа, Роберт Ламиа, Маикоп, Ареспублика Адыгеиа. Маиҟәаԥынтәи инеиҵыху анҵамҭа шәыдаагалоит иааиуа ҳдырраҭарақәа руак аҿы. Ҽаҩраҭагалан амш ныҳәа инарҭбааны иазгәарҭеит Аҽгәаратәи абжьаратә школ аҿы. Традициала, ари аныҳәа ашколқәа зегьы рҿы иазгәарҭоит ҭагалан аамҭазы. Идырхиоит ԥсыуа чысла иҩычоу аишәақәа. Ицәырыргоит еиуеиԥшым ашәырхкқәа. Ҽаҩраҭагалантәи аныҳәа иалахәын ҳҭыхратә гәыԥгьы. Аҽгәаратәи абжьаратә школ ахыбра еиҭашьақәыргыланы ахархәарахь ирырҭеижьҭеи шықәсқәак роуп иҵуа. Иара ҟаҵоуп ҳаамҭазтәи ашәага-загақәа ирықәшәо. Араҟа аҵара рҵоит 110-ҩык ашкол хәыҷқәа. Аҵара процессгьы акыр иманшәаланы имҩаԥысуеит. Шықәсқәак раԥхьа ари ашкол аҿы ари аҩыза аҭагылазаашьа рымаӡамызт. Анхарҭа ҩнқәа ҩба рҿы убас рҭагылазаашьа бааԥсны иҟан, аха иахьа Анцәа иџьшьаны, ҳаамҭазтәи аҭахрақәа ирықәшәо ашкол хыбра рзыҟаҵоуп. Иахьа ашкол арҵаҩцәа зегьы ирылшо зегь ҟарҵоит, изызҳауа аҿар аԥсыуа ҵасла иаҳҳәоз иаҳҳәар азин ҳамоуп, аԥсыуа ҵасла рааӡараҿы. Ас еиԥш аныҳәа ари ашкол аҿы имҩаԥыргеит раԥхьаӡа акәны. Иазгәаҭатәуп иара амҩаԥгара акыр ҭакԥхықәрала ишазнеиз. Ачысхқәа рцәыргақәҵа иалагаанӡа ашкол хәыҷқәа еиҿыркааит еиуеиԥшым ақәгыларақәа, ирыԥхьеит ажәеинраалақәа, инарыгӡеит ашәақәа. Анаҩс ииасын аныҳәа ахадаратә хәҭахьы. Араҟа алагарҭатә класс инаркны 11-тәи аҟынӡа идырхиеит аишәақәа. Дара ҩычан еиуеиԥшым аԥсуа чысхкқәа рыла. Аҭыԥ аҟны иҟарҵон аџьынџьыхәа, ируан аилаџь. Ацәыргақәҵа иалахәыз зегьы алшара рыман ахаа-мыхаақәа ргьама абара. Абра класс-классла ижәбоит, азыҟаҵаратә класс инаркны, 11-тәи акласс зегьы рҟынӡа дара рхатәы кәакьқәа рымоуп, рхатәы амарҭқәа ааргеит. Сгәы иаанагоит, иарбанзаалак аныҳәа, ақыҭа азыҳәан, ари шьаҿак ԥхьаҟа цароуп. Ауаҩы игәалаҟазаашьа шьҭызхша џьара минуҭк иадамхаргьы, џьара аамҭа хәыҷык ԥшааны, имга-имцарак иалагӡаны, ныҳәак аҟаҵара еицҳалшазар, ахәыҷқәа ирылшазар, аҭаацәа иҭабуп ҳәа расҳәоит. Абарҭ зегьы ирылшазар, гәахәа дуроуп ҳәа сгәы иаанагоит. Ибарақьаҭу ҭагалан иамшныҳәоит. Аԥсны иқәынхо ҳауаажәлар зегьы ирыдысныҳәаларц сҭахуп. Абри аҩыза аныҳәа иахьа абра ихацыркуп. Ас еиԥш аныҳәа амҩаԥгара азгәаҭоуп араион егьырҭ ашколқәа рҿгьы. Аҵарахәша аусзуҩцәа ражәақәа рыла, иахьатәи аныҳәа мҩаԥысит ҩаӡара ҳаракыла. Сынтәа аҿамаҿ иҭаргало зегьы гәырӷьа-чысны иҟаларц, аамҭа бзиа, аҭынчра Анцәа иҟаиҵааит, зегь рыла еиҿкаауп, даараӡа ижәбоит, шәылала ижәбоит, шаҟа рџьабаа адырҵаз ахәыҷқәа зегьы гәык-ԥсыкала, аҭаацәа рыдгыланы абас аныҳәа гәырӷьахә еиҿыркааит. Абас ала аныҳәа иалахәыз еиԥырҵуан агәалаҟазаара бзиа рыманы. Алиас Қәырсаиа, Арун Ачагәаа, Алексеи Баструков, Аԥсуа телехәаԥшра. Ҳҭыжьымҭа ахыркәшамҭазы амш зеиԥшрахо. Аҳауагәаҭаҩцәа изларыцҳауала, иааиуа аԥсшьара мшқәа рзы Аԥсны иахьаҵанакуа амш шәшьуеит, ақәа леиӡом, уахынла 7 - 12, ҽынла 12 - 17 градус иԥхаррахоит, амшын аӡы аҟәандара 19 градус. Амшеикәшара аԥсуа ҭыжьымҭа абри ала ихыркәшоуп, сара абзиараз ҳәа шәасҳәоит, аха Аԥсуа телехәаԥшра аусура иацнаҵоит.